parki ja teeme kalde šotse. Üks, kaks, kolm. Monessa. Üks, kaks, kolm. Kolmas. Ma olen kolmas. Aga. Nii, mina siis koolin double VIP flyle joonasele. Ma kaalin siis naksule üle selle hüppamist. Ma kaalin Remile 3-6 boksile. No juhu, ma kaalin siis jälle Joonasele siit manual ja midagi välja. Olin siis naksule seal fiibel. Ma kallin Remile vipsit. Sinna 1-8-1-8 auto. No nii, ma siis tahan, et Joonas teeks flyle tekrabi. Kalin naksule siit nurgast 2-7. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. Ma kallin Remile Smitti fiiblisse ja drop. Ma tahan, et Joonas teeks siis üle fly barri ja siis manusse. Ma kaalin siis naksule vippe sinna flysse. Kaalin Remile kikles võib flyle. Teed praegu nalja. Selline oligi meie